Azul, azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-yettabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen ɣer Kola Cuisine. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s le plat traditionnel i nḥemmel aṭas aṭas nekkni s Leqbayel di ccetwa, surtout ma d-ixṣer akka lḥal am yumayen-agi. Nessewway-d aṭas les plats icuban wigi, tagi nekkni neqqar-as tacewwaṭ, llan wanda tt-qqaren tarkuct. Le plat n wass-agi neɣ tacewwaṭ n wass-agi xedmeɣ-tt-id s uwren n temẓin, xaṭer d awren n temẓin i yesɛan ddwa, i yesɛan lfayda i ṣṣeḥḥa. C'est pour ça i tt-id-partagiɣ yid-wen. Amek teẓram akk déjà xedmeɣ-tt-id s uwren n yirden. Bninet, mais tagi n wass-agi bninet aṭas, xaṭer, amek i wen-d-nniɣ, s uwren n temẓin. Ṭṭfeɣ dagi deux bols n uwren n temẓin, safeɣ-t, kkseɣ-as kan iqecran-nni akk n temẓin, i wakken kan ur tettuzur ara tcewwaṭ-nni. Rniɣ-as le bol n uwren arqaq, awren normal, i wakken ad iyi-temyi, axaṭer amek i teẓram akk belli awren n temẓin ur yettemyiyi ara, ccɣel ur yesɛi ara le gluten, ur ẓriɣ ara, ur yesɛi ara la matière-nni ara t-yessemyiyen, c'est pour ça i d as-rniɣ awren normal. Dagi tura tanewra-nni sxedmeɣ i wakken ad jemɛeɣ yis-s awren-nni n temẓin. Nniɣ-awen-d ad s-rreɣ lkila i wakken kan ad iyi-tennejmaɛ. Umbeɛd ad s-rnuɣ lmelḥ. Lmelḥ ɛla ḥsab, amek i d awen-d-nniɣ, ɛla ḥsab lkila i tesxedmem, axaṭer yezmer ad tesxedmem lkila meqqren, yezmer ad tesxedmem lkila mecṭuḥen. Donc lmelḥ ad terrem ɛla ḥsab la quantité n wewren i d-teddmem. Après, ad d-teddmem aman normal, mačči ḥala ma d aman, amek ad awen-d-iniɣ, yemmuẓɣiyen neɣ tiède. Donc, ad tjemɛem irkelli. Ad tjemɛem i wakken ad tessemyiyem la pâte-nni, u ad txeyḍem normal, amek ad tjemɛem arekti i d-sfenǧ. Dagi semmḥet-iyi, ad xedmeɣ s ufus zzeymaḍ, ma akka twalim, tblisi tḍadect-iw, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ s yis. C'est pour ça ad ttarakeɣ s ufus zzeymaḍ, donc kemmlet la vidéo amek i d awen-d-nniɣ, u ad tfehmem akteṛ. Donc, dagi nniɣ-awen-d ad tejmɛem, ur tesseɣrem ciṭṭaḥ la pâte-nni, ur tt-tesseḥyuyet ara. Namuyac ma tetteggem akken i tiqriṣin-nni n tcewwaṭ, ad wen-yettcerrig. Ilaq ad teǧǧem cwiya taɣart deg-s, i wakken ad telḥu très bien la pâte-nni-nwen. Atan amek i ilaq ad tṣewṣyem la pâte-nni, akkagi kan. Après, ad tt-terrem daxel tṣacit, u ad tt-teǧǧem i i wakken ad ters cwiya. Le temps-nni deg wayeg ters la pâte-nni, ad d-heggiɣ aseqqi deg wayeg teww tcewwaṭ-nni-nneɣ. Dagi sxedmeɣ la courgette, sxedmeɣ lbaṭaṭa, sxedmeɣ lebṣel, sxedmeɣ la carotte, zrudya. Rniɣ-as cwiya n tassemt i lbenna. Mbeɛd ad smireɣ kullec ɣer tmermiḍt, wa s-rreɣ yeɛqaqer, yeɛqaqer xedmeɣ-d lkesber-nni, xedmeɣ di ticcert, neɣ ad teṭṭfem lkesber akked ciṭ n ticcert, lmelḥ, ifelfel aberkan, ciṭṭaḥ n lkemmun, lkurkum, ciṭ n ras lḥanut, rniɣ-as cwiya n ṭumaṭic n tbewwaṭ, bien sûr, zzit uzemmur, u ǧǧiɣ-ten ad qeyyun. Dagi tura, han uɣaleɣ-d ḥalmi d tacewwaṭ-nni i wakken-nni ad tt-id-rkeɣ. Dagi tura teḥwaǧem ara ad tt-therkem aṭas, axaṭer tacewwaṭ ur teḥwaǧ ara ad nehruk aṭas. Ṣafi, ma twayam-tt teqqur, ad d-tettaddamem kan aman, wa tt-tettarram kan ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, i wakken kan ad tt-tekcem tyiqaq. Mačči dɣa ad tyiqiq mliḥ mliḥ, akken kan ad tt-tekcem tyiqaq, wa tishiyet les boules-nni amek ara t-id-tformim. Voilà. Dagi ad tseyyim akk amek ara tessemyiyem akk awren-nni n temẓin akked uwren-nni normal, i wakken le gluten yellan deg uwren-nni normal ad d-iffeɣ irkelli, wa ad tettnejbad cwiya la pâte-nni, wa tishey i wakken ad telḥu, ur tetteɣras ara. Amek i wen-d-nniɣ, dagi fket-as ddḥis s uneɛruk, axaṭer nekkini amek ad twalim, sleḥḥuɣ kan s yaqi, parce que d taḍadect-iw, c'est pour ça s-ttsitiɣ kan iwren-nni s yaqi, sinon xas ur s-ttcuḥḥut ara, am akka tettwalim dagi ad tt-seyyiɣ. Voilà, akka i ilaq ad terkem, ad tdegrem la pâte-nni, i wakken le gluten yellan akk deg uwren-nni arqaq ad d-iffeɣ, wa temyiy la pâte-nwen rapide, axaṭer ma yella kra ad as-yufu kan ad as-yufum, dinna le gluten-nni ur d-itteffeɣ ara, wa la pâte-nwen ad wen-tesserbu lḥif, ur tettarrak ara zik. Ṣafi, ma tmeḥqem akkagi, dagi dqiqa, 5 minutes, dayen. Ur teḥwaǧem ara ad terkem aṭas. Akkagi i ilaq ad tṣuṣyem la pâte-nni, amek i wen-d-nniɣ, ad teǧǧem cwiya n taɣart deg-s, u même temps ad tḥulfum belli temyay irkelli. Dagi ad tkumaṣim ad tt-tqerṣem d tuqriṣin, ça dépend, tuqriṣin tzemrem ad txedmem d timecṭaḥ, tzemrem moyenne, tzemrem akken i wen-ihwa. Mais ad wen-d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa, xedmet snat snat, parce que snat snat i neḥwaǧ, kul snat ad tent-nsembibb akkenni, i wakken ad nexdem yis tacewwaṭ. Ṣafi, dagi ma tqerṣem, ilaq ara wen-d-tegri yiwet d taferdit weḥd-s, ilaq snat snat. Voilà. Ɛadad zawǧi, mačči ferdi. Voilà, ma akkagi i d-tfehmem. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ad tqerṣem d les boules, wa tqeɛdem, wa teǧǧem cwiya ad rsent, le temps kan ad teḥmu tferraḥt-nni neɣ tsemselt-nni deg wayeg ad tessewwem. Am akka tettwalim, qerdeɣ-tent akk snat snat, dayen, ṣafi d-ǧǧeɣ kan snat-nni ad d-ggaɣ akka tura. Tebɛet kan la vidéo s leɛqel kan, ur tt-id-igutit ara, wa tettwalim amek ad kemmleɣ tacewwaṭ i wass-agi. Dagi d'abord ad ddmeɣ awren, kif kif, awren arqaq neɣ awren n temẓin, ad ssuɣ akk le plan de travail. Après ad qeɛdeɣ, ad platiɣ les boules-nni, ilaq kif kif ad nsett amek ad d-zgit, i wakken imi ara serseɣ yiwet ɣef tayeḍnin ur d-tetteffeɣ ara teddipasi. Ad t-ggaɣ kif kif, umbeɛd ad d-ddmeɣ cwiya n zzit, wa s-ttḥukkeɣ i lqaɛ la boule-nni, umbeɛd ad s-rnuɣ ciṭuḥ n wewren, umbeɛd ad rnuɣ fell-as la boule-nni nniḍen. Voilà, dagi uzgant-d swaswa. Donc tura ad d-ddmeɣ zzit amek i wen-nniɣ, ad s-rreɣ sufella ciṭṭaḥ. Dagi nekk sxedmeɣ zzit uzemmur, mais tzemrem ad txedmem zzit n ṣangu, normal. Umbeɛd ad s-terrem cwiya n wewren, u ad tt-tḥukkem sufella n zzit-nni. Après ad s-ternum la boule-nni nniḍen sufella. Akkagi, après ad neddem la boule-nni, ad nessemyi akk iran-nni, i wakken ma ad tt-nerr ɣer tferraḥt ad d-teww, ccɣel ur yi-tetteldi ara rapide, u ad tcuf am ubalun, i wakken ad tefreq di tyemmast, axaṭer ma yella kra ur tcuf ara, dinna ur tettferriq ara, u ad d-teffeɣ tcewwaṭ-nni tazurant. Nekkini ḥwaǧeɣ tura ma ad tt-ggeɣ akkagi, ilaq ad tt-ssirqeqeɣ mliḥ mliḥ, umbeɛd ad tt-awiɣ ɣer tferraḥt ad tessewweɣ, umbeɛd ma ad tessewweɣ ilaq ad tcuf, ma tcuf dinna ma d-iḥḍer ad tt-sseftutseɣ, dinna ad tt-afeɣ tefreq, wa ad iyi-teshel i ufraq, wa ur tettewwa ara d tazurant. Voilà. Donc dagi nekkini ssexdameɣ toujours arulu-agi arqaq, ad ken-conseilleɣ i wakken ad t-id-taɣem, axaṭer arulu-agi yettɛawan mliḥ, yerna rapide. Rapide i tt-id-yettawi, et en plus yessirreq-itt akken ilaq lḥal. Dagi tura ad syiɣ ad tt-id-awiɣ akk d tarqaqt, umbeɛd ad twalim amek ara kemmleɣ. Après mi tt-teggam akk akkagi, ilaq akkagi ilaq ad taweḍ, ad tili d tarqaqt maḍi maḍi, ilaq ara ad tili d tazurant, après ad tt-trefdem sufella la planche, akken ad wen-tishil ad tt-id-tesnesdem kan s leɛqel ar daxel tsemselt. Dagi mi tt-twalam kan tuɣ-d sufella, ad tt-tettim, i wakken ur wen-d-tettḥaraq ara s wadda, u ad wen-d-tcuf akken yelha. Attan ihi tcewwaṭ-nneɣ i wass-agi tewjed, attan tewwa, ilaq ara ad tt-tesḥerqem, ilaq juste ad d-taɣ kan neɣ ad d-teww akkagi, amek ad tettwalim, ilaq ara ad tt-tesḥerqem. Ɛni muc daɣen ma ad tt-terrem s aseqqi, ad d-tebru akk i tebrek-nni-ines. Ṣafi, ilaq ad teww kan akken yelha. Dagi, mi tettewwem irkelli, ad t-tesseftuttem, mačči ad t-tesseftuttem, ad t-tebbim d imerṣunen, i wakken akken ad tt-terrem s aseqqi. Attan amek i d-teffeɣ tcewwaṭ-nneɣ, teffeɣ-d, amek ara wen-d-iniɣ, tefreq. Ṣafi, dagi ad teẓreḍ belli tacewwaṭ-inek terɣa yes-s. Ad kmaṣiɣ ad tt-bbiɣ ukkelli d tamecṭuḥt, mačči dɣa d tamecṭuḥt maḍi maḍi. Am akkagi kan ad tettwalim di la vidéo. Wa ayen ara rreɣ s aseqqi ad t-rreɣ, wayeḍ-nni ad t-jemɛeɣ i tikkelt nniḍen. Dagi anejmuɛ-ines, tzemrem ad tt-tfesrem i wakken ad teqqar, ṣafi, ad tt-tejmɛem kan di lḥaǧa kan akkagi, daxel les sachets irkelli neɣ daxel yibewwaḍen-nni deg way jemɛen, neɣ tzemrem ad tt-terrem akked di tsaciyin, u ad tt-terrem s acongélateur, mi teḥwaǧem ad tjebdem i wakken ad tessewwem. Dagi daɣen, ma yella tella la méthode nniḍen unegzum, ad tebbim taḥbult-nni ɣef sin. Akkagi ad wen-tishil i wakken ad tt-tferqem rapide, u ad tt-tgezmem irkelli d tubbiyin timecṭaḥ neɣ d imerṣunen imecṭaḥ. Attan ihi tcewwaṭ-iw i wass-agi tegzem irkelli, heggaɣ-tt-id i wakken ayen ara jemɛeɣ ad t-jemɛeɣ, wayen ara rreɣ s aseqqi ad t-rreɣ. Ṣafi, akkagi i ilaq ad tt-tgezmem. Tura dagi ad d-ddmeɣ ciṭṭaḥ i wakken ad t-id-rreɣ i useqqi-nni-nneɣ. Aseqqi yewwa, yeffeɣ-d ticki-t. Donc ad s-rreɣ la quantité n tcewwaṭ, ur s-ttarrat ara aṭas, axaṭer amek i neẓra akk awren n temẓin itess, neɣ ma tuɣal d arekti. Surtout ad tɣefleḍ kan ciṭṭaḥ, ad tt-tafeḍ teswa. C'est pour ça ilaq ara terrem aṭas. Umbeɛd ceɛlet-as ufurnu, tura ma d tajdiṭ dqiqa ad teww, donc dinna ur tettaggadeḍ ara, mais ma ad teqqar, tettiwar cwiya i tiwwin, tettɛeṭṭil cwiya par rapport ar tin ad d-iwwan imar-nni. Attan ihi tcewwaṭ-nneɣ i wass-agi tewwa. Rriɣ-as, nekkini ttḥemmleɣ ad s-rreɣ ifelfel vers la fin, amek i wen-d-nniɣ, sɛiɣ arrac. C'est pour ça i s-t-rriɣ vers la fin. Tacewwaṭ n wass-agi teffeɣ-d, ma sha Allah, teffeɣ-d ack-itt. Ncallah ya Rebbi, win ur tt-nessin ara ass-agi, yewwi lfayda sɣur-i. Tura ad d-ddmeɣ akken s-qqareɣ i wagi d lkenz, xedmeɣ-t deg uẓɣay-nni, donc ttaddameɣ-t-id di les plats am wigi di ccetwa. Dagi d la tomate séchée, donc ttḥemmileɣ ad décoriɣ yis vers la fin. Atan le plat-nneɣ i wass-agi amek d-yeffeɣ, ad wen-t-id-sqerbeɣ, ad twalim très bien. Zemreɣ ad wen-t-id-weṣfeɣ, yeffeɣ-d ack-it. Donc, yegra-yi-d ad wen-d-iniɣ cehhiɣ-ken di lǧennet. Ncallah ya Rebbi, la recette n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah win ay yettḥewwisen tacewwaṭ n wewren n temẓin, hata yufa-tt-id ɣur-i. Ncallah ad tt-id-tjerrbem. Ncallah les traditions kabyles ad d-uɣalent. Ncallah les traditions kabyles ad nnernint. Ncallah Iqbayliyen-nneɣ ad tecceɛceɛ tafat-nsen di le monde entier. Donc, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit. La vidéo d-iteddun, ma yebɣa Rebbi.